Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sawuthetha ngoNtwari, goalkeeper phaa weqela leKaizer Chiefs. Namahlebezi ke baphulaphule athi uNtwari lo ufunwa liqela ke lisandongena phaa phantsi kobhethwe Premiership lisandopromowuthwa elibizwa ukubana ke yiKruger United. Kruger United abafana abadala abaphuma phaa eBushbuckridge eMpumalanga. Abafana abaphaa eBushbuckridge eMpumalanga ngabo ke abafuna phaa le nkwenkwana ke yakwaNtwari ngugoalkeeper phaa weqela ke leKaizer Chiefs. Uva into yokubana ke iKaizer Chiefs ifuna uthatha isigqibo ke ngoNtwari kule veki zayo into yokubana ke ubheka kweliphini icala. Khumbula into yokubana ke uNtwari lo ubonakala engenandawo phaa kwiqela leKaizer Chiefs emveni kokubana ke amakhosi athe asayina phaa ugoalkeeper omtsha. Loo nto iyakuxela into yokubana ngoku uNtwari akazuba nandawo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Akanothi bengenandawo kwingakasayinwa goalkeeper. Kuna-goalkeeper osuka phaa reserve side, kube noBruce Vuma, kube nguBrandon Peterson, ibe nguRonaldo lena lo umtsha ugqitywa sayinwa phaa liqela ke leKaizer Chiefs. Ndidla ngothi ke mna ke abadlali mele bayijonge into, ungagolozi wale ukulishiya iqela. Uyayibona into yokubana itimu ayikuvumi, uyabona into zakho azikhanye xa ukule timu, uyabona into zakho zibambekile azivulelekanga xa ukule timu. Ayilo hlazo ushiya itimu noba ke efemelini okanye ekuhlaleni busowudumile uthathelwe phezulu ubudlalela itimu enkulu enjengeKaizer Chiefs, kodwa uyabona into zakho zivalelekile, ufumana game time kuba ngafika lona ucoach akusebenzi. Loo nto iyakuxela into yokubana le timu yakwala ayikuvumi. Hawuzixelele xa kuthiwa uyalowuna okanye iyakuchitha itimu, ungabuhlimpilika uvele wamkele ngoba uyayibona uba ayikuvumi le timu. Hleze phambili apho uyakhona, izinto zakho zawuvuleleka. Utshona ngoku nabaqeqeshi ke beqela lesizwe bakujonge bakubone, futhi zitsho nezinye itimu ezinkulu ezingaphezulu kwalale timu buyidlalela zitsho zikubone. Nditshiswe yintoni na la magama? uNtwari Kaizer Chiefs umfana omdala yamala efika kwabonakala into yokubana ingapha kwamandla wakhe, ingapha kwamagxa wakhe, ngeke ayimele. Loo nto leyo ke yacaca enakubani na umfana omdala esuka phaa kwiqela le-TS Galaxy edlala apha ku-TS Galaxy izinto zakhe zimhambela kakuhle umfana omdala, kodwa ke wanyathela uKaizer Chiefs into zakhe ke kange ziphinde zikhanye. Loo nto yaxela into yokubana ke iKaizer Chiefs imohlulile, makavuma umfana omdala awufumana itshansi kwezinye itimu. Yiyo loo nto iKaizer Chiefs sitsho ke sithi ke ngoku izawuthatha isigqibo malunga noNtwari. Likhona ke iqela eselinkqonkqoza phaa kwiKaizer Chiefs ke lilitsha ligqibo promoter abaphantsi kweBetway Premiership, iKruger United. Itsho ke ithi ke iyamfuna kuNtwari. Omnye umntu ke bendicinga uba naye xa ebenokuthiwa uyakwazi ukucinga ikwanguBruce Vuma njengeplayer kudala ikwiKaizer Chiefs, bekumeba noko bahlalise phantsi imanagement eKaizer Chiefs wacacisa noko kudala nindigcinile, kudala nam ke ndikule timu kuyabonakala into yokubana ke noko izinto zam azivuleki. Oko ndaba kule timu ndingacela nindikhulule ke ndozama kwezinye indawo ndibone into zam azinovuleleka na. Hayi into yokubana ube nenkani, ubone into yokubana le nto uyinkani zayo ayihambeli, uba nganikezwa tshansi awukwazi ukuyimela kwale tshansi uyinikezwayo. Loo nto iyakuxela into yokubana ngoku uyazilibazisa ngoba izasuke le timu ikukhuphe ngexesha apho ubungalindelanga khona into yokubana ke iza kukhupha, kube kubi ke ngemveni koko. Injalo ke baphulaphule, ningake ningene ke nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.